Gadan an sarong 12 anyos na lalaki mantang irido an kaibanan kaining driver makalihis na masagi nin dump truck an piglulunadan na motorsiklo sa kahalabaan kan Coastal Road sakop kan Barangay Cambulaga, Sorsogon City, pasado alas 8:30 nin aga kan nakaaging Biyernes, Hulyo 26. Binistoan na gadan na si alias Christoph, high school student. Mantang an lugadan an pigbisto man na si alias Ray na kapwa residente kan Barangay Buhatan, Sorsogon City. Basado sa inisyal na imbestigasyon kan PNP, haling Barangay Cambulaga, Sorsogon City, parehong pasiring sa Barangay Pangpang, Sorsogon City an duwang behikulo. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, partikular sa pakurbadang porsyon kan tinampo, nasagi kan dump truck na pigmamaneho kan 34 anyos na si alias Jomar kan Barangay Basud, Sorsogon City an motorsiklo kan mga biktima, na nauli sa pagkakahulog kan estudyante asin kan sinapo kaining seryosong lugad sa payo na nauli sa kagadanan. Kung titingnan natin yung ano, yung doon sa place of incident, kung itong ano, vehicle 2 ay dump truck yung gamit niya, may mga possibility na di niya ito napansin doon sa curb line, ano? Doon niya inabot ito, kaya na-sideswipe niya. So ito yung mga ano, kikita natin na ano. But we not rely on that because still now, ma'am, yung investigation case natin, ongoing pa rin yung ano, pag-conduct ng investigation doon sa place of incident. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Sorsogon CPS an truck driver. Kasong reckless imprudence resulting to homicide an posibleng kaatubangon kan suspek in kasong magsunad nin reklamo an pamilya. Sa presente, pigbibilaran na sa saindang residensya an biktima. Ang masasabi lang natin o panawagan natin, so dublihin o triplin ang pag-iingat, ano, lalo na sa ngayon na panahon na ng tag-ulan, ano. And isa pa nating ano dito sa mga drivers natin, so siguraduhin na maging maingat din kasi hindi lang tayo ang gumagamit ng road, ano, so marami tayong gumagamit niyan. Mayroong iba rin na commuters, mga sasakyan, mayroong pedestrian. So, kailangan focus, ano, sa pagmamaneho para maiwasan ang ganitong mga aksidente, ano. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.